Halo, selamat sore para YouTuber. Semoga kalian selalu dalam keadaan yang sehat dan happy selalu ya. Baik, sekarang saya ingin memperlihatkan sebuah mesin las titik atau spot welder ya, untuk menyambungkan secara seri 3 buah baterai 18650 ya. Jadi penggunaannya adalah seperti ini ya. Di sini mesin las titiknya rakitan. Ini konektor untuk saklar di sini ya, switch. Kita sambungkan ke sini seperti ini. Oke, kemudian kita sambungkan listriknya. Untuk membuat rangkaian baterai 12 volt, kita membutuhkan 3 buah baterai 18650, karena satu buah baterainya itu memiliki tegangan 4 volt ya, sekitar 4 volt. Nah, ini 4 volt ya, 4,11 volt. Jadi kalau kita seri ketiga-tiganya ini menjadi 12 volt. Untuk menyambungkannya bisa di solder atau dengan cara menggunakan mesin las titik seperti ini ya. Elektrodenya, kemudian ada pendingin, kemudian menggunakan trapo yang sudah dililit ulang, serta ada mode timer di sana. Oke, untuk hasil maksimal supaya nempelnya lebih kuat, permukaan baterai ini sebaiknya di amplas ya, dan konduktornya kita gunakan plat nikel dengan ketebalan 0,1 mm ya. Nah, untuk menggunakan mesin las titik ini, caranya adalah dengan menekan tombol switch pada pegangan yang sebelah kanan seperti ini. Jadi pertama kita tempelkan salah satu elektroda, kemudian kita tekan switch. Posisi elektroda yang kedua ini jangan dulu ditempelkan, kita tekan dulu baru kita tempelkan ya. Di situ timernya ada bunyi klik, jadi tekan dulu baru ditempel, atau tekan aja tempel seperti itu ya cara menggunakannya. Kita lihat hasil pengelasannya. Ini akan sedikit panas ya. Ini menembak lumayan kuat ya. Sekarang di ujung lainnya
atau boleh kita tambahkan beberapa pelasan supaya lebih kuat lagi. Ini voltasenya rendah sehingga tidak nyetrum, ya aman. Seperti ini cara ngelasnya. Nah, ini sudah terhubung dua buah baterai. Sekarang ujung yang satunya kita laskan balik. Caranya sama seperti tadi, boleh ditempel dulu salah satu, boleh yang kiri atau yang kanan, sama aja. Saya pakai yang kanan ya. Tekan tombol switchnya baru ditempel seperti itu ya. Ini hasilnya. Menambah ya, cukup kuat. Kita tinggal menyelesaikan sambungan terakhir ya, seperti ini ya. Nah, sehingga ketiga buah baterai ini memiliki voltase 12 volt ya. Kutub positifnya di sini dan kutub negatif ada di sini. Dia menunjukkan voltase 12,62 volt. Nah, ini dengan menyambungkan dengan cara seperti ini menggunakan spot welder ya. Ini jauh lebih cepat dibandingkan dengan cara di solder, karena ini akan sulit sekali kita melakukan penyolderan terhadap plat nikel dan permukaan baterai ini ya. Oke, terima kasih ya. Ini adalah spot welder versi ketiga sebetulnya yang saya buat ya. Semoga bermanfaat dan bisa digunakan dalam mempermudah pekerjaan kalian ya.